Aphrangsi neli Arnam aphan kero pi parpiklo, adunthu ke pini labangso Prayer for Nation pu pirthe adang aphan kardom pi arni lo. Neliphan Arnam alam ipethanji aphan kangvai lapen program along neliphan nemen kebipo apotsi program kesemar atum aphan ta neli kero pi parpiklo. Lapen labangso akarcho along kevang atum aphan tame neli Hemphu Jisu amen pen kadokave aphan tame kardom pi pajirlo, kardom. Pini nanglitum pen neliphan Arnam alam kepethanji aphan kangvailo. Neli kachongvai dam ke chethe pu alamsi nanglitum pen chethanji ning hang. Je monit achethe lapen non kedobom kerengbom un ahut monit atum akenang kopi? Bang arpum along akenangsot nei ke kopilo? Laso alamsi neli nanglitum pen kachethanji ning hang. Si chethanthe aphrang Arnam pen hirjume kerap kangjinso kelong aphan neli Arnam ardomlo. Hemphu nangphan kero pi parpiklo, ne thangta kali papi keji meme oso. Seta nang kangjinso kanghon o-edet pen ajoksi pini jo la nangsangho atum along, nangban atum along, lapen anparta me nangphan kroi rap korte ingjirlo. Lapuson karjap thulong apot nangphan akero pi parpiklo. Lake ne methang kethek kere kekroi thirklong apot kali. Lake nang kangjinso dan lapusi ne kroilo. La nang lam chethan along hirjume nangtum along nangchedodun tha. Karju atum aphan tame Hemphu, karju pajoi nangne-det ra, karjulong pameji aphan nangpi hirjume tha. Jisu amen mesi ardomlo. Amen. Neli Bible chongvai dam ke, Bible neli kachongvai dam ke, Lun number 36, angdengso 9. To neli porhilang. Kadokave apharman neli porhidetpo. Chethe a-an atiri nang helo. Chethe an atiri nang helo, lapen pima nang akathe-ang pensi netum kathe-ang theklonglo. Lake Arnam alam kaporhi karju aputhak hirjume pidonang. Chethe an ahemphu ke alangli helo, lapen chethe an atiri ta alangli helo pusi David alun along 36 angdengso 9 along David Arnam aphan kero. Laso alam non neli nanglitum pen kachethanji ning hang. Monit abang arpum along kenangsot nei ke kopilo pulo tangte, kaike kenangsot nei ke monit abang arpum along ke chethe helo. Chethe jongsi avedetlo pulo tangte, chethe jongsi avedetlo pulo tangte, la thangta ningjoinolo lapen bekar asonlo. Valueless lo. Lapen chethe jongsi avelo pulo tangte lake kethitanglo. Lasi pirthe monit atum along akenangsot nei ke an kali, bonta chethe helo akenangsot nei ke. Lasi laso chethe alamsi neli nanglitum pen kachethanji ning hang. Chethe along akenangsot nei a-documents ke kopilo ante? Ilitum akai chethe along, chethe along kenangsot nei a-documents ke kopilo? Nangli inut driving kevek abang, nangli inut hem konglong kevek abang pulo tangte, nangli along driving license dovek nangji. Kalite PAN card, Aadhaar card, ration card, lapen yo pirthe along akenangsot dopik. Lason apotsi nangli hala police atum along sita nangli kejok-i. Lapen kanun ateng, aron ateng, ain ateng along nangli kejok long-idunbom. Lapen labangso a-documents ke nangli chinghonpik. Pima laso documents pen ke nangli kejok long-ibom apot. Phatek kedam-i joklotlo. Lapen police army arideng sita nangli chok-iplotlo. Lason dak thaksi itum achethe along a-documents ke kopilo? Itum achethe along kenangsot nei a-documents ke Jisu helo. Mane nang life along ke Jisu jongsi ave pulo tangte nangli successful pedetji. Pi apot ma pulo tangte nang life along nangli birti pamemedet ke, rim pamemedet ke, chak pamemedet ke. Nangli Jisu aphan long tahai lo, sita nangli chak pame ma, pameme ma. Pini nangli isi a-documents kedo ke, nangli chethe along ke Jisu Khristo helo. Lake isi a-documents lo. Laso documents ke nangli pangbori. Laso documents ke nang chinghon pametu. Bangso a-documents pensi nangli kejok longji. Pen kejok ke akejoi si ilitum aphan pi. Tangka poisa rim pi-o nangjilo pu kali. Nangli tangka akuti kuti ha tangka jongsi dolote ansi nangli chethe aphan namji pu matha tahai. Seta chethe ke nam-i un-e. Kachinghon korte lapen ingjir atum, chethe ke ilitum nam-i un-edet ason thakthaksi, nangli methang a driving license le kachinghon ason thakthaksi, nangli methang arnam aphan nangli chinghon pamenon, rim pamenon, bi pamenon. Nangli arnam ardom thekthedet tahai. Nangli girja dun thekthedet tahai. Pi apot ma pulo tangte, nangli jongsi girja dunde, Bible porhi he, arnam aphan kardom thekthedet pulo tangte, nangli along ke documents kave abang ason thakthaklo. Inut amonit alangli arnisi arni plangpiklo. Laso kiripo plangpiklo. Lapen plangpik pen ajok alangli kenangji ason anta alangli dolo. Aphrang ke alangli dukpiklo. Alangli dukpik ahut arnam pen chepemepiklo. Kardom ta thekthedetlo. Arnam aphan ta ribomlo. Bonta aphi akhi adat dolo lapen planglo lapen chingthur-olo. Lapen arnam aphan thekthebom thekthedetlo. Lapen alangli kesar ahut aphan pu tangka chibunaibomlo. Mo kekri ahut aphan, mo nesu atum aphan, mo nebong atum aphan, nesomar aphan pu alangli tangka birti si akuti kuti apoisa alangli along dolo. Alangli along la-an atangka kedo pen ajok, arnisi arni alangli an chodet pen adim along chesang dam. Alangli adim along chesang dam un ahut, alangli amek kejang ahut, chethe ahemphu abang alangliphan kangthum vanglo. Laso chethe ahemphu abang kangthum kevang ahut alangliphan ingthur. Kiripo, ne nangphan nangkangthumlo. Lasi nang, non nang nelong nangdun nangpo. Mane, nang kai ke pini kejutlo. Nang sangtet ke pini ansi kejutlo. Laso apotsi neke nangphan nangkangthum. Alangli thurplutsi pulo, nang kopisi pu ma Hemphu, puthutha. Nang kai ke pini kejutlo, lasi ne nangkangthum kevanglo. Lasi da, dama. Bangso amonit alangli matha dinglo lapen aning choningrilo, Hemphu lapu kalilang. Nephan ningkan isi an bang ne perengtha. Nephan ningkan isi ne perengtha. La ne long ne khi ne dat kadokave kedo-an achitim ne nangphan nangpidetpo. Achitim ne nangphan nangpidetpo. Choningripiklo. Nang apor pedam thapri non. Non nang ne long nangdun nangpo. Alang ako choningri thulo. To, chiklo jonbak nang ne pereng unang. Upai avelo. Ante ghonta isi bak ke upai avelo. Upai avelo apotsi last alang kejutsi alangli ardom krupsi pulo. Minute kethom vet neliphan apor ne pitha Hemphu. Pima ne ne hem ne puriar ne donrap atum aphan ne isi akido toklang. To, minute kethom neli nangliphan apor pilo. Minute kethom alangli ketok pulo. O ne jirpo lapen jirpi atum, pirthe along kadokave longpet sita, tangka le do-o sita, chethe kangthum abahemphu jongsi, chethe Hemphu jongsi, chethe Hemphu jongsi vanglo pulo tangte, ili la tangka pen nam un-e. Lapen alangli ilitum aphan eponvekji. Kachinghon korte lapen ingjir atum, alangli labangso kahani tok tekangsi alangli thilotlo. Pen pirthe along avedetlo. Pen alang thilot aphi monit atum labangso kedo porhilo. Kachinghon lapen korte lapen ingjir atum, nangli kai chethe along non kosonsi dobomlo? Nangli documents rim pamelo ma? Nangli kerimbom a-documents koson? Jongsi nangli along jongsi laso a-documents avedetlang pulo tangte, pini nangli labangso document rim pamelo, bi pamelo. Jongsi nangli along laso documents avelang pulo tangte, nangli tangka pen nam nangne ke, alangli along damlo pulo tangte akejoi si nangliphan piji. Kejok kelongji aphan ke anam pen nam nangne. Kejut un-e achethe kelongji aphan ke, kejut un-e achethe kelongji aphan ke anam nam nangne. Akejoi pensi nangliphan pidetji. Akejoi pen. Tangka nangne. Akejoi pen. Pima alangphan kekroi atum anke badu ta virvedetji. Bonta kejut un-e achethe longji. Lahelo don atum alangliphan kekroi atum ke badu ta virvedetji lapen kejut un-e achethe longji. Eternal life alangli along chedodun longji. Longji. Lasi pini non nangli kedobom koson? Pini non nangli kopuson a-ot adur pensi kengkam chijorbom? John angni bikep, angni su, ingkoi ra nerkep along langdamlo te thekdamlo. Neli porhidetpo. Ne nangtum aphan kejut un-e chethe pi, lapen latum ke kaiketa thithedetji. Badu ta halatum aphan neri deng pen thipon un-edetji. Jisu Khristo aphan kekroi lapen kachiki abang aphan ke badu sita alangli rideng pen thipon un-edetji. Pima alangli pen nang relationship mesen lapen alangli jirpo lapen alangli hem asangho pinak apotsi nangli rideng pen badu ta thipon un-edetji. Kachinghon korte lapen ingjir atum. Non dak neli ako kethan tomo pen kechethan thuji ning hang ke lason helo. Inut keplang-o amonit dolo. Laso amonit arje abang langnopiklo. Arje langnopik pen apot alangli aning che-oilo, mai, neke kopi nonset bak langnolo ma. Ne plang-olo tema seta ne langnopik. Lasi alangli tovar dambom un ahut inut amonit aphan theklonglo. Alang ke chohang chorek, chohang chorek abang aphan theklonglo. Lasi, oh, Arnam aphan alang rolo. Neke ne arje, ne bang si phar karlu chothang cho sita, nephan ne-ok nepran lapen kecho nangji an ahan, ne hem kadokave nephan mesen nangpi. Apot Hemphu ne nangphan chorolo pusi alangli akero pilo. Ketikok jok abang, kechohang chorek abang alangli pulo. Alangli dung ingcham amonit kan hekheklo. Lasi alangli pulo, O Hemphu ne nangphan chorolo, atheke neke keduk chot, chohang chorek chot seta nephan ke ingcham ke nangpinchong sidet. Neke ingcham kali apot ne nangphan chorolo. Ingcham abang ta lason thaksi ambulance along keso kepon amonit aphan thekdunlonglo. Lapen thekdunlong pen alangli pulo, oh, neke ingcham ke, seta nephan ke nephu nepok abang ne piso sedetlo. Ne nangphan chorolo. Lapen kesodet abang hospital lesi kithi arpum thekdamlonglo. Oh, nephan ke, neke nephu si keso chot, seta nephan ne pithithe. Nephan mesen adim si nanglanglo pulo tangte neke methuji aning the. Bonta hala kithi lot abang aphan, halason an ke nephan ne peplang tudet pon. Ne nangphan chorolo Hemphu. Lapen kejutsi kithi abang ke kopilo keningje ponte. Kithi abang ke thank you ta pu thekthelo, la ajat ta thekthelo, ne daksi do ne lasonlo, ajat ta thekthelo. Pi apot ma pulo tangte kithitang. Ilitum akhei chethe angbong, ilitum kosonlo kematha. Pi apot ma neli jongsi Arnam aphan ta rung tungte, neli jongsi Arnam aphan ta ingduk ardom tungte, Bible porhi tungte, lahai jongsi Arnam aphan lun lun thek seta Arnam aphan rore, lahai jongsi neli along dokok pulo tangte, neli bang arpum along ke neli chethe ke akithitang asonlo. Lake neli documents ke kithitanglo. Ason kedamtanglo, expiry date par-etlo ke. Lasi laso kaiketa renew kekuri thubomji, link kedo patbat do thubomji aphan ke Arnam pen cherap het bom nangji, Arnam pen chingki bom nangji. Lapen Arnam aphan ili chethan bom nangji. Kedo-an pen jongsi ili Arnam aphan ru-i nangji. Jongsi neli jongsi Arnam aphan ruredet pulo tangte, neli ke kithitang abang arpum ason thakthaklo. Nangli jongsi lason thakthak Arnam aphan ruredet abang lang pulo tangte, nangli ta kithitang abang arpum ason penakpo. Nangli reng-et tahai, klemvoi tahai, seta nangli ke documents kave abang mandetlo. Gari kevek abang le documents kavedet abang ason thakthaklo. Nang life along jongsi without Jesus pulo tangte nangli along ning kangsam avedetpo. Lasi korte ingjir atum, Jisu Khristo jongsi itum akai chethe along ave pute, Without Jesus, not successful. Reng ta rengre lapen itum a-success chedetpo, chunchedetpo. Lasi korte lapen je hastro along ilitum aphan kethan abang ke jumesen. Pima ilitum Arnam arideng si do, lapen alangli rideng ke badu ta thipon un-elo. Pima alangli si kedamtang abang arpum lo, lapen chethe ahemphu ke alangli helo. Lasi chethe kedo ako nangli birta keme akam ta klem, Arnam ta arnom non, keduk kedak aphan ram non, heme jangre aphan ta nangli, tikok tiki aphan ta nangkerap akam klem non. Kelong an pen apot le nangli ning chepangsam non. Hastro along pulo, Matthew angni 6 angniso 33 along pulo, aphrangsi ke ne rat ri paphrang non. Lapen ne nangtum aphan pima kenangji an nangpi-etpo. Alangli rat aphan ilitum ri paphrang lonang, alangliphan ili charchung lonang, alanglisi ilitum aphan epemeji. Nangli ok arlo keso det abang do tahai. Nangli ok arlo keso seta Arnam si nangliphan pemeji. Nangli kedamtang aningkan angbong pen nangli ot nangli dur memedet tahai. Bonta pini nangli ot nangli dur kechepemeji aphan ning hang non. Nangli documents renew kori thu non. Nangli backslide det tahai, nangli chingkoi buk tahai, nangli Arnam pen chi-o buk tahai, seta ako nangli renew thu bom mo. Pi apot ma pulo tangte Arnam nangliphan kaiketa inghong ding bom la. Lasi kejutsi neli kirip alam nanglitum aphan ipu abang ke, nangli chethe angbong Jisu Khristo ke isi a-documents. Pima lapensi nangli sining arat lubidun longpo. Lapensi nangli keso kesung kadokave kithi kejang seta nangli kejok longpo. Corona keso pen seta, labangso kesung pen seta nangliphan kejok longpo. Arnam alam ni chethan an aputhak Arnam jirjimi nanglitum aphan kaiketa kedo nang. Amen.